kebaikan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia banyak melakukan maksiat tetapi tidak ada sebarang tindakan daripada Allah menyebabkan dia merasakan Allah tidak membalasnya ataupun Allah Subhanahu Wa Taala membiarkan saja. Sebenarnya ada beza di antara Allah tidak membalas dan juga Allah menangguh pembalasan. Apa yang berlaku adalah Allah menangguh pembalasan, bukan Allah tidak membalas. Kerana semua tindak tanduk amalan, percakapan seorang yang mukallaf diambil kira oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah akan menghisap dan balasnya. Jika tidak di dunia, maka di akhirat pasti akan ada pembalasan. Dan begitu juga boleh dimaksudkan juga tertipu dengan syaitan. Sehingga akan dia lupa pada akhirat. Dia di pandangan dia keseluruhannya hanya melihat kepada dunia. Dia terpedaya dengan kehidupan dunia dan menjadi seorang yang lupa kepada akhirat. Dampak pertama, kata pengarang kitab kita ini, Al-Alamah Asy-Syaikh Sihawa, dia menjadi satu uslub ataupun teknik dia menulis buku ini. Buku ini Al-Mustakhlas merupakan intipati daripada Ihya Ulumuddin yang disusun semula oleh Al-Alamah Asy-Syaikh Sihawa. Jadi sebelum dia mengemukakan apa yang dicedok, dinukil daripada kitab Ihya Ulumuddin, maka dia akan mengemukakan dulu intro, muqaddimah yang menggambarkan topik tersebut secara umum. Kata dia, dampak ataupun asar, kesan pertama dari ghurur, keterpedayaan adalah berjalan mengikut waham, ilusi. Jadi kita tidak berjalan mengikut yang sebenarnya. Sebaliknya kita berjalan merentasi hidup dengan ilusi, dengan waham. Dan menghabiskan umur di dalam khayal. Sebagaimana Imam Al-Ghazali menyebutkan, An-nasu niyamun idza matu istayqazu. An-nasu niyamun idza matu istayqazu. Kebanyakan manusia ini tidur. Maknanya di dunia ini mereka tidur. Bila mereka mati, barulah terjaga. Yang mana tidur, makna hidup dalam mimpi, dalam khayalan. Bila mati nanti, barulah tersedar. Oh, rupanya kita menjalani kehidupan dengan cara dengan perjalanan hidup yang tak betul. Tidak menyedari bahawasanya mereka sedang ditipu oleh diri sendiri ataupun oleh syaitan. Jadi itu dampak paling besar ghurur ni. Bila kita merasakan kita dah betul dah, tapi sebenarnya kita tak betul. Maka kita hiduplah dalam khayalan. Karena kebanyakan manusia terkena penyakit ini, maka seringkali mereka berjalan di belakang fata morgana, tetapi mereka tidak menyedarinya. Fata morgana ni adalah sesuatu yang dilihat daripada jauh, dia wujud. Tapi bila kita semakin dekat, rupa-rupanya dia hanyalah ilusi, khayalan kita saja. Ini fata morgana ini kasaram biqi'atin yahsabu dhama'anu ma'an. Mana orang di padang pasir dalam keadaan dahaga, dalam pemikirannya hanyalah mengharapkan air. Kemudian dia melihat ada riak-riak panah di depan sana tu. Jadi riak-riak panas itu nampak macam air, tapi bila dia semakin dekat tidak ada air. Hanyalah ilusi saja. Jadi begitulah juga bahayanya orang yang ghurur ini, kerana dia hidup dalam ilusi. Ibnu Atha berkata, tidak ada sesuatu yang menuntunmu sebagaimana ilusi. Ma qadaka syai'un mithlul wahm. Yang tidak ada sesuatu yang boleh mempengaruhi kamu, yang mengheret kamu, memperhambakan kamu,
menyebabkan kamu menjadi hamba dia, mengejarnya, melebihi daripada pengaruh ilusi, waham. Pengaruh waham. Namun yang menjadi masalahnya adalah wahamnya adalah tidak real, tidak realistik, bukan satu benda yang realiti, bukan benda yang waqi, benda yang waham, wujud dalam khayalan tapi tidak wujud di dunia nyata ataupun di alam yang sebenar. Itu yang menjadi bahayanya. Tapi itulah yang banyak menuntun kita, kata Ibnu Atha. Hal ini tidak lain adalah dampak yang dikesan daripada hurur. Mungkin ada jalan yang lebih dekat ketimbang berbanding jalan, tulis tambah situ, jalan sedia ada yang menghantarkan ke tujuan. Dan mungkin ada jalan yang lebih benar ketimbang ini berbanding jalan yang ada, jalan sedia ada. Tetapi keterpedayaan telah membuatnya terjauhkan dari semua itu. Anda dari jalan yang dekat dan jalan yang benar. Mungkin di sana ada jalan yang lebih dekat. Tapi oleh kerana kita dipengaruhi oleh pemberi maklumat yang tidak tepat, pemberi ataupun lebih dahsyat lagi kalau pemberi maklumat yang berbohong. Jadi menyebabkan kita tidak ambil jalan yang dekat itu dan kita lebih selesa dengan jalan yang jauh. Kerana kita tidak ada sifat tawaduk, rendah diri, ingin belajar, ingin bertanya, ataupun sifat yang terlalu yakin pada diri sendiri sehingga kita tidak mau menerima nasihat orang lain. Dan lebih parah lagi jika ada di sana, kita sedang berada di jalan yang batil, jalan yang salah, dan di sana ada jalan yang benar. Tetapi kerana kita terpedaya dengan diri sendiri, ataupun terpedaya dengan rakan-rakan yang jahat, yang tak betul, menyebabkan kita tidak mengubah jalan. Dan akhirnya berterusan kita sepanjang hidup berada di atas jalan yang salah itu. Dengan sebab hurur. Jadi sebab itu pentingnya tajuk ini untuk kita teliti dan kita perhatikan dengan sungguh-sungguh supaya kita ni tidak lagi berada dalam hurur. Ataupun kita boleh mengukur apakah kita sekarang ni sedang berada dalam hurur ataupun tidak. Di antara dampak keterpedayaan ialah menolak nasihat. Kesan daripada hurur juga adalah menolak nasihat dan tetap bertahan di dalam tangga kesalahan atau di dalam tangga kehidupan yang tidak bisa meningkat dan bangkit di samping bergelimang kesalahan. Mana tidak ada perubahan dalam hidup kita. Hurur ini menyebabkan kita tidak membuat perubahan ataupun kita bukan tak membuat perubahan, tapi kita tak tahu pun bahasanya kita perlu berubah. Itu bahaya hurur yang kedua. Bayangkanlah sebuah kehidupan umat manusia yang telah didominasi penyakit keterpedayaan. Bagaimana jadinya? Itu individu. Bayangkan kalau umat itu sendiri. Sebagaimana kita patuh umat Islam pada inilah. Kenapa mereka tidak melakukan perubahan dalam hidup? Padahal orang lain, orang yang bukan Islam itu sedang berubah. Yang sedang mendaki tangga kejayaan duniawi lah. Akhirat. Tentu kita yakin bahasanya akhirat ini hanya akan kejayaan itu didaki oleh orang yang beriman dan beramal soleh saja. Tapi yang kita bimbang takut kita ni dunia pun kita tidak mendaki tangga kejayaan, akhirat pun kita tidak mendaki tangga kejayaan juga. Tapi itulah hakikatnya. Bayangkanlah sebuah kehidupan umat manusia, umat masyarakat yang telah didominasi penyakit keterpedayaan. Bagaimana jadinya? Masyarakat seperti ini yang pasti tidak akan bisa hidup saling berdampingan dan tidak bisa meningkat. Mana sama-sama dia pun dia tak boleh hidup bersama. Sebab masing-masing dengan terpedaya, dengan pengaruh masing-masing. Walaupun mereka ada Quran, ada hadis, semua Islam, tapi masing-masing
dengan aliran masing-masing, dengan kefahaman masing-masing, terpedaya dengan aliran masing-masing, kefahaman masing-masing dan tidak mahu mencari apa yang sebenar. Jadi sebab itu kita selalu ulang, mencari kebenaran berbeza dengan mendakwa diri benar. Orang yang mendakwa diri benar belum tentu benar. Tapi orang yang mencari kebenaran, insya-Allah dia akan bertemu dengan kebenaran. Itulah janji Allah. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang sanggup bersusah payah untuk mencari keridaan kami, lanahdiyannahum subulana. Nescaya kami akan tunjuk pasti. Lanahdiyannahum. Lanahdiyannahum itu uslub takkid, uslub penegasan. Pasti atau sungguh-sungguh sememangnya kami akan memberi taufik, beri hidayah kepada mereka subulana, jalan-jalan kami. Jadi yang perlu kita lakukan adalah mencari kebenaran. Yang kebenaran itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Al-haqqu min rabbik. Al-Quran itulah kebenaran daripada Tuhan kamu. Bukan apa yang sedia ada pada kamu itu. Sebab kita tak tahu. Yang kebenaran itu adalah Quran itu. Baca Quran selalu. Tadabbur Quran. Al-Quranul Karim. Dan kita baca hadis-hadis Nabi. Ambil bantuan daripada ulama-ulama kita. Para imam mujtahidin. Kita hidup bersama dengan pandangan-pandangan mereka. Bukan pandangan-pandangan diri kita sendiri. Pandangan-pandangan mereka. Dan kalau mereka berkhilaf, maka kita ambillah mana-mana satu daripada pandangan mereka yang maknanya yang kita yakini ataupun insya-Allah para imam mujtahidin sebagaimana kata Imam Suyuti, mereka berikhtilaf dalam lingkungan yang diizinkan oleh Allah, maka khilaf di antara imam mujtahidin itu bainal al-aswab was-sawab, di antara yang paling benar dan juga yang benar. Jadi kalau kita tak dapat yang paling benar pun kita mendapat yang benar. Jangan tidak ada langsung pandangan kita itu tidak ada langsung yang difatwakan oleh imam mujtahidin. Kerana rata-rata kita ini belum mencapai taraf mujtahid dan kita tak boleh lagi nak mengistinbat sendiri daripada Quran ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana penyakit keterpedayaan merupakan penyakit yang melekat dalam jiwa manusia. Maka Al-Ghazali mencuba mengkaji setiap model manusia. Setiap jenis manusia dia kaji. Dan menjelaskan bahawa setiap model dari mereka itu pasti terkontaminasi. Yang ini teruji, ditimpa salah satu jenis keterpedayaan. Sebab itu kita akan lihat daripada pandangan Imam Ghazali nanti, hatta alim ulama pun tidak sunyi daripada terpedaya. Begitu juga pemerintah ambil jalan Allah. Semua orang, dia ada sisi-sisi keterpedayaan masing-masing. Itulah dia panggil keizinan yang Allah Ta'ala beri kepada syaitan, kepada iblis untuk menipu manusia. Kerana dia ini licik dan dia melihat kelemahan setiap daripada manusia itu. Kelemahan ulama di mana, kelemahan abid itu di mana, kelebihan pemerintah itu di mana, kelebihan hatta orang miskin pun. Orang miskin pun akan terpedaya juga. Berikut ini kami seleksikan penjelasan Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali, tetapi tanpa menyebutkan berbagai model. Maka tanpa disusun mengikut dipanggil jenis-jenis manusia dan kelompok yang dikemukakan. Sebaliknya dia akan bawa dalam bentuk umum. Tercelanya keterpedayaan, hakikat dan contoh-contohnya. Ketahuilah bahawa firman Allah Subhanahu Wa Taala, maka janganlah sekali-kali kehidupan dunia memperdayakan kamu dan jangan pula penipuan yakni syaitan, penipu syaitan memperdayakan kamu dalam mentaati Allah. Itu dalam surah Al-Luqman ayat 33.
Di mana dalam surah itu, dalam ayat ini, satu benda yang sangat menariklah Allah Ta'ala berikan kepada kita. Di mana Allah mulakan ayat 33 surah Luqman ini, pengarang kita ini, dia bawa di hujung. Begitulah alim ulama dulu. Mereka biasa bawa ayat Quran itu satu bahagian kecil mewakili satu ayat. Kerana rata-rata orang dulu, terutama sekali penuntut ilmu, mereka sudah menghafal Quran. Jadi bila dibawa sebahagian kecil ayat itu, mereka dah tahu ayat yang dimaksudkan itu. Tapi bagi kita rata-rata pada ini, kita tidak menghafal Quran, jadi maka kita perlu merujuk ayat itu secara penuh, barulah kita boleh memahami dengan baik kehendak atau maksud ayat tersebut. Jadi di awal ayat ini, Allah Subhanahu Wa Taala memberi dalam mengemukakan satu bentuk gesaan. Yang gesaan pada kita, orang yang pada manusia, kata Allah, Ya ayuhan nas taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a. Inna wa'dallahi haqq fala yaghrannakumul hayatud dunya wala yaghrannakum billahil ghurur. Wahai manusia, kata Allah, bertakwalah kepada Tuhanmu. Itu gesaan Allah. Bertakwalah kamu kepada Tuhanmu dan takutlah pada hari yang ketika itu, yang akhirat, seorang ayah tidak akan dapat menolong anaknya. Dan seorang anak pula tidak dapat menolong ayahnya sedikit pun. Sungguh janji Allah adalah benar. Maka janganlah sekali-kali kamu terpedaya. Fala taghurannakumul hayatud dunya. Maka janganlah sekali-kali kamu terpedaya oleh kehidupan dunia. Ataupun janganlah sekali-kali kehidupan dunia mempedayakan kamu. Dan jangan sampai kamu terpedaya oleh penipu, yakni syaitan, dalam mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Ada dua. Tiga lah dalam ayat ini. Yang pertama kata Allah, bertakwa kepada Allah dan membuat persiapan untuk akhirat. Yang pertama. Yang kedua, jangan terpedaya dengan kehidupan dunia. Dan yang ketiga, jangan kamu dipedaya oleh syaitan. Tentang Allah. Mana dipedaya syaitan, di sini dia kata, sehingga gagal kamu mentaati Allah. Jadi, apa ni? Ada sebagian fasih kata, jangan kamu dipedaya oleh syaitan tentang Allah, yakni tentang kebaikan Allah. Syaitan selalu sebut pada kita, Allah tak apalah, Tuhan bukan nak balas, Allah tak nak balas kamu. Tengok tak ada apa-apa pun. Kamu selama ini tak sembahyang, tak puasa, tak ada apa-apa pun. Itu bisikan syaitan pada kita. Padahal Allah sedang mati kita. Dan Allah menunggu kita. Allah membuka pada kita pintu taubatnya. Sebab itu Allah SWT ini dia as-sabur. Tuhan yang maha penyabar. Iaitu dengan makna dia tidak cepat-cepat ingin balas hambanya yang melakukan mungkar dan maksiat. Kerana dia ingin memberi luang masa mudah-mudah hambanya ini bertaubat kepada Allah. Itu ayat pertama dibawa di sini. Ayat yang kedua surah Al-Hadid. Bukan surah Luqman. Surah Al-Hadid ayat 14. Itu ayat yang kedua. Pun dia bawa separuh juga. Jadi kita baca semua supaya kita boleh memahami dengan baik. Ini berkenaan dengan orang munafik. Allah SWT berfirman tentang orang munafik. Tak kala manusia melintasi titian as-sirat. Dan titian as-sirat ini titian yang mana membentangi neraka. Siapa yang jatuh daripada titi ini, dia akan jatuh dalam neraka, dan siapa yang melepasinya, dia akan masuk dalam syurga. Dan orang yang dapat melepasinya itu adalah orang yang ada cahaya. Jadi orang kafir naik saja di atas titian as-sirat itu
dalam keadaan tidak ada cahaya. Jadi naik saja jatuh, terus jatuh. Orang beriman, dia naik dengan ada cahaya berterusan daripada awal sehingga akhir, dia dan penghujung adalah syurga. Tapi orang munafik, sesuai dengan sikap kepupuraan dia pada peringkat awal dah jumpa dengan Nabi ataupun dia masuk Islam, kemudian dia balik keluar daripada mengucap syahadah itu, dia balik pada kekufuran. Dia sudah dapat cahaya iman, tapi dia sendiri yang madam cahaya iman itu. Maka di akhirat nanti, bila dia menaiki titian as-sirat, permulaan dengan cahaya, tapi di tengahnya itu cahayanya padam. Lalu dia berkata kepada orang beriman, unzuruna naqtabis min nurikum. Tunggulah kami ingin mengambil cahaya kamu, menumpang cahaya kamu. Qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Maka dikatakan kepada mereka, kembalilah kamu ke belakang dan carilah sendiri cahaya untukmu. Dan sebagai mufassir kata, baliklah semula ke dunia, ambil cahaya di sana. Sebab cahaya yang ada pada kami hari ini adalah cahaya daripada dunia dulu. Cahaya Quran, cahaya iman. Cahaya iman pada Allah dan Rasul. Jadi macam mana mereka nak pulang ke dunia? Padahal dunia sudah tidak ada. Sudah musnah. Yang ada hanyalah darul akhirah, kehidupan akhirat, negeri akhirat saja. Lalu di antara mereka dipasang dinding pemisah yang berpintu, di sebalik dalam ada rahmat dan di luarnya hanya ada azab. Lalu Allah Ta'ala bawa ayat ini. Ayat inilah yang dibawa oleh pengarang kitab kita itu, di mana di hujungnya menyebutkan tentang tertipu. Orang-orang munafik itu manggil orang mukmin. Yunadunahum alam nakum ma'akum. Maka panggil, bukankah kami dahulu bersama kamu di dunia? Mereka menjawab, ini orang beriman menjawab, bala. Ya, qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarbastum wartabtum wa gharatkumul amani hatta jaa amrullahi wa gharakum billahi al-ghurur. Jadi orang beriman menjawab, iya betul, benar. Kamu bersama kami dulu di dunia. Tetapi kamu mencelakan diri kamu sendiri. Ya, kamu mencela diri kamu sendiri dengan bersifat nifaq. Dan kamu hanya menunggu. Yakni menunggu. Mana kamu menunggu kemusnahan umat Islam. Kamu tidak setia. Kamu meragukan janji Allah. Dan kamu ditipu oleh angan-angan kosong. Wa gharatkumul amaniyu. Itu dengan ghurur. Kamu ditipu oleh angan-angan kamu. Sampai datang ketetapan Allah. Mana angan-angan duniawi. Sehingga datang ketetapan Allah itu kematian. Masih lagi dalam ditipu lagi. Dan kamu ditipu oleh penipu ni syaitan tentang Allah. Warakum billahi al-ghurur. Al-ghurur di sini adalah syaitan. Tentang Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah Allah tidak membalas. Kamu bersifat nifaq, berpura-pura, tapi tidak ada sebarang pembalasan daripada Allah. Maka syaitan membuaikan kamu. Tak apa, tengok, tak ada apa-apa pun. Teruskan sikap kamu berpura-pura itu. Jadi sekarang ni macam mana kamu nak menumpang cahaya kami? Kamu dengan kami lain. Kami beriman sungguh-sungguh, yakin sungguh-sungguh dengan janji Allah, tapi kamu tidak pernah yakin dengan janji Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagaimana kamu nak tumpang cahaya kami? Jadi begitulah tuan-tuan bersekalian, nanti kita sambung lagi. Kita baru baca ayat Quran. Nanti kita sambung lagi insya-Allah. Penjelasan seterusnya dari Imam Al-Ghazali berhubung dengan tercelanya al-ghurur dan juga hakikat serta contoh-contoh berkaitan dengan ghurur. Jumpa lagi insya-Allah. Selamat berpuasa dan juga selamat menyambut Aidilfitri insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.